Хакасияның композиторлар пірігізі 1996 чылда чайаачы кізілерні піріктірер паза хабазар харазығнаң тӧстелген. Хайдағ оңдайда тоғынып чуртап парча пӱӱнгі кӱнде Хакасияның композиторлар пірігізі паза чайаачы тоғыстың чазыттарын чарыдар Хакасияның чон артизі, республиканың композиторлар пірігізінің кнезі Герман Гаврилович Танбаев. Мының алнында андағ пірігіс чох полған. Ӧӧн пӧгіні аның, тирбес, мында ол сабландырарға, алып парарға кибірлік пістің чоныбыстың культуразын, я, паза оларның, ниме, мындағ чайаачы кӧрістерін чир-чалбахха сабландырарға, апарарға. Алғызым читірчем, олар пу пірігісті, ниме, чідір салбааннар. Адапчам пістің, кем аны тӧстеен, алып парған, Нина Викторовна Катаева, кем устап парған пу прай 20 чыл пу пірігісті. Анда ӧӧн чах хачызы Наталья Кирилловна Баранова полған, кем аны пічікте тудып, я, чідірбееннер. Анатолий Константинович Стоянов, Анатолий Иннокентьевич Токмашов чізе. Олар ідӧк кӱстенгеннер аны, пу пірігісті, тутхаларға. Тӱзімніг, ниме, пӧгіннер тутханнар, иткеннер прай конференциялар, андағ авторский концерттар, я, ол саринаң пар ниме оларға тирбес. Кем аның алнында, минің алнымда устаан, алып парған, пір ле чыл ирт парды, хайди піс пу тоғысты мин алып парчам. Аннаңар пу тусха мин чоохтим, ниме иділ парған, хысхылых ойынны піс пастаабыс, хайзын піс кирек алып парарға, сабландырарға. Анаң олох пістің чайаачылар гонорар албинчалар, ниме, тоғыстарының ӱчӱн, вот анзын піс кӧдірерге кирексібіс. Пірігісте прай 20 кізі саналча. Ирткен тусха 20 чыл аразына сарын-кӧглер чайапчатхан чайаачылар аймах жанрларда чайаачы тоғыстар чарыхха сығарғаннар. Хайзында адазаң, хайзында, тирбес, уғаа мындағ илбек оңдайлығ, илбек кӧрістіг. Пістің мында, таных тирзім, кем илбек мындағ формаларнаң айғасча, я, кем улуғ формаларнаң тоғынча, кем дее сарын оңдайнаң тоғынча, я, романстар пасча, я, инструментальный мындағ музыка. Ол жанрлар пістің прайзының, прай хабылған. Піс, мин санапчам, читіре паалабинчабыс пістің чайаачыларны, кем улуғ формаларны пас салған, я. Хайди-да кӱстенчебіс ол нимені кӧрбеске, сизінмеске. Мында Анатолий Иннокентьевич Токмашовты мин адирҷыхсым, аның ӱс тее улуғ формалығ мындағ симфонический, я, опера, водевиль, мындағ нимелер пазыл парған. Оларны піс амға кире, пірсі ле сыххан читіген, нимесі, театр аны тимнеен. Пасхалары ам даа тимнелгелек. И ол ам даа сыхпаан даа пічік хоостыра. Піс ол нимені, піс орта паалирға кирексібіс. Андағ инструментальный пьесалар, симфонический, нимесі, симфонияға, операға чарыдылған, я. Піс тіпчебіс, пір ле опера пазыл парған, Александр Александрович Кинели, я. Илбек пістің мындағ, кем тӧстеен пу союз нимелерін, я. Кем чоллаан пістің чайаачыларның, ниме, аннаң андар чолларын. Пасхалары, тирбес, мында читіре иділбеен тоғыстар илееде. Аннаңар санапчам, андағ илбектерні піс кӧдірерге кирексібіс. Оларның кӧглерін, сарыннарын читіре тӱзедіп, читіре апарып, сығарарға кирексібіс. Пістің тоғызыбыс аймахтаң кӧптел полдырча. Мында аның чағын кірчелер, ниме, симфонисттер, я, инструменталисттер, ансамбльларға піс, ниме, чоласчабыс, пайытчабыс оларның, я. Ол хоостыра аранжировщиктар, кӧгҷілернің, ырҷыларның тоғынчабыс. Аннаңар 20 кізі ол, мындағ тирбіс, ӧзені, я, тамырлар, кем анаң андар пирче пасхаларына мындағ ӧзім. Кем тоғынча, мин санапчам, ол хаҷан даа табар, ниме идерін, хайдар парарын, че піс, ідӧк пазох таныхтирҷіксім, ол, ниме чізе, правление пістің пар, хайда кірче тоғыс кізі, олар аймах пасха жанрлардаң айғасчалар. И оларнаң піс тоғынарға кирексібіс. Оларнаң тоғынарға кирексібіс, оларнаң ӱлезерге кирексібіс, оларнаң алып парарға анаң андар пістің пірігістің чолын. Хайзы даа композитор пӱӱн алынча позы-позы тоғынча, пасхан тоғыстарын албинчалар тың на пістің коллективтер чізе. Аннаңар ол коллективтерні піс кӧдірерге кирексібіс, кем пістің чайаачы чол, ниме, тоғыстарыбысты алча, кем, ниме, сабландырча оларның аттарын. И мында пістің пӧгінібіс ам ол нимені алғыдарға. Ол, кем пістің хада тоғынча, ол аранжировщиктар, симфонический оркестр, я, мындағ академический музыка кем толдырча, фольклорный ансамбльлар, ол пай ӱннері, оларны кӧдірерге, я, ырҷыларны, кем пістің кӧглерібісті кӧдірче, аранжировщиктарны, кем оларны тӱзетче, аның мындағ сіліг оңдайлығын читірче, анда даа піс оларны кӧктірерге кирексібіс. Аннаңар мында хысхылах ойын пӱӱл пазох піс иртірербіс, ол, ниме, хысхызына чағын киліс парча, иди. Аннаңар ол тоғыс ам даа, тирбіс, ол ӱзӱлбес тоғыс. Хайзы даа кізінің пӱӱн тӧріпче сарыннары, таңда тӧрирлер. А піс хабазарға кирексібіс, ол кӱн сай тӧріп одырзын. Кӱн сай аны сығарарға. Ідӧк хайди полған полза пістің хакас телевидение, музыкальный программа телевидениеде сірерде. Анда даа піс, мин санапчам, піске кӧмес ой арах полҷых оларны читірерге. Пӱӱнгі кӱнде уғаа кӧп музыкальный программалар телевидениеде, и чон даа кӧрче, че пос чайаачыларны кӧр полбинча. Музыкальный программа чоғыл, специалист тирбіс, ол саринаң кирек кем аны кӧзідерге, алынча полған полза, мындағ, мында піс ідӧк тоғынарға кирексібіс. Хакасиядағы композиторлар пірігізінің 20 чылына чарыдылған улуғ концерт хандых айының 12-ҷі кӱнінде Ағбандағы Семен Прокопьевич Кадышевтің адынаң культура кінінде ирткен. Кӧрігҷілерге оңдай полған чӱрек тибіретчеткен сарын-кӧглер пасхан чайаачыларның устарын кӧріп аларға паза саблығ кӧгҷілерібіс толдырчатхан сарыннарны истіп аларға. Пайрамнығ иирні Татьяна Ростокинанаң Герман Танбаев уғаа иптіг, чылығ апарғаннар. Чиит композитор Оксана Герасимовна Лахтаева кӧрігҷілерні чайаачы тоғызынаң тың хайхатхан. Аның «Хамның сӧзі» кӧӧ саблығ учёный Николай Фёдорович Катанов чыған кип-чоохтар хоостыра чайалтыр. Хорның партиязын лира ӧме толдырған, чатханнаң ойнап хайлаан Россияның паза Хакасияның саблығ артизі Евгений Улугбашев. Хакасияның композиторлар пірігізін пайрамнаң алғыстирға кӧп кізі килген. Оларның санында Хакасия культуразының министрі Светлана Окольникова, ол республика устағ-пастааның адынаң пірігіске 100 000 салковайлығ сертификат сыйлаан, паза саблығ устарыбысха Нина Катаева, Антонида Аршанова, Оксана Алахтаева, Марина Майерге, Анатолий Стояновха, Анатолий Токмашовха паза Юрий Киштеевке аарластығ пічіктер читірген. Чоохтирға кирек, Хакасияның композиторлар пірігізін тӧстирінде ӧткін араласхан Нина Викторовна Катаева паза Наталья Кирилловна Баранова. Іди Хакасия культуразының саблығ тоғынҷызы Нина Викторовна Катаева 1996 чылда композиторлар пірігізінің кнезіне табылған. Нина Викторовна улуғ тоғыс апарған. Чайаачы ус композитор 100 азыра сарын пас салған, читі чыынды чарыхха сығарыбысхан. Нина Викторовна ідӧк 1989 чылда «Чон кӧглері» ӧме тӧстеен, хайзынаң амға теере устапча. Хакасияның композиторлар пірігізін 20 чыл толчатхан пайрамнаң республикадағы «Алтынай» ипчілер пірігізінің адынаң Татьяна Майнагашева алғыстаан. Союз композиторларының кӧбізі тадар чайаачылар. Ол музыканың чарии паза кӧг. Ол кізінің чӱреенең сыхчатхан ӧңненіс. Ӧңненіс ол, хайди тирге, палғалыстырыс, пӧзік чайааннарның пирілген кізее ӱлӱзі. Ол ӱлӱсті хайди даа хайраллап халарға кирек. Аны пытыратпин, чахсы чуртасча апарарға кирек. Союз композиторларның пірігізі 20 чыл. Чиит тус піди пілдірче, че ол андағ даа полза, чуртастың, чайааннарның, кізілернің, хайди тирге, салылған кӱстерінің чолы. Хакас ипчілернің пірігізі «Алтынай» адынаң мин алғыстапчам. Алғыстапчам прай чӱреемнең. Тастаан азыңар азох ползын. Иткен чайаачы чолларыңар туза ағылзын. Кӧглеен кӧглеріңер кізінің чӱреенде истіг ползын. Азых чоллар сірерге, композиторлар пірігізі. Улуғ пайрамнығ концертте полған на композитор чыылған чонны чайаачызынаң ӧріндірген. Кӧрігҷілерге чапсых полған фортепиано паза флейта пазылған наа пьесаларны, романстарны, эстрада сарыннарын истіп аларға. Мария Майер ӱгретчі, композитор, Хакасияның композиторлар пірігізінің нандырығлығ хатчызы, Ағбандағы чайаачы олғаннар кінінде палаларны фортепианонаң ойнирға ӱгретче. Аның «Чингисханның чаалары» наа чайаачы тоғызын таланттығ хызыҷах Регина Кокова чалтырама толдыр пирген. Хакасияның национальнай паза территориальнай политика министерствозының адынаң алғыстығ сӧстерін читірген министрінің орынҷызы Лев Николаевич Сафьянов. Аймах жанрларда тоғынчатхан саблығ композиторның Павел Кимнің ады республика чуртағҷыларына чахсы таныс. Концертте Павел Михайловичтің наа чайалған тоғызын музыканттар Марина Доринанаң Лариса Мазай айдас толдырғаннар. Лариса Юрьевна Мазай ХГУ-ның искусство институдының музыка кафедразында істенче, культурология наукаларының кандидады, доцент, наука тоғызын ідӧк ӧткін апарча, аймах концерттерде концертмейстер полып істенче, ідӧк ол романстар чайапча. Хакасияның композиторлар пірігізін 20 чыл толчатхан пайрамнарынаң республиканың аал-городтарынаң килген чайаачы устар сарын-тахпахтар пастыра алғыстаан. Хакас чирінің илбек сағыстығ, чайаачы кӧңніліг, творческий устығ композиторлар. Сірерні парча Тӧӧ чирінің культура тоғынҷылары, аал чуртағҷылары алғыстапча пӱӱнгі ікі танығлығ пайрамнаң: Россия кӱнінең паза Хакас Республиказының композиторлар пірігізіне 20 чыл толча. Мин кӧмезігес позымның кізілерінең чолап ит, кӧмезігес читіріп пирерге сағынчам. Чирі ағыр тӧс ууҷа, аймах малның суғадынызы, Хакас чирінің композиторларына алтыннаң аарлығ изенім читірчем. Пик хазыхтығ, амыр халыхтығ, сірернің сарыннарыңны истіп, сірернің сарыннарыңны толдырзабыс, кӧңнілерібіс уғаа ачых-чарых пол парча. Ханнарыбысча, тамырларыбысча сірернің чайап салған сарыннарың хаҷанға даа ундудылбинча. Анатолий Стоянов — Хакасия искусствозының саблығ деятелі, композитор, Сибирьде чуртапчатхан чоннарның пазылбин пӱткен чайаачызын істезіп, улуғ тоғыс апарча. Ол кӧп чайаачы тоғыс пас салған. Ол ідӧк пайрамнығ иирде кӧрігҷілер алнына сығып, тимір хомысха пазылған «Тайғаның кӧглерін» позы айдас толдырған. Зинаида Даниловна Насивец — музыкант, ӱгретчі, композитор, чайаачы кізі, сарыннар паза кибелістер пасча. Ағбандағы «Ырлар» ӧменің ипчілері Зинаида Насивецтің «Отчий дом» сарынынаң кӧрігҷілер алнына сыхханнар. Хакасияның чон артизі, Хакасия искусствозының саблығ деятелі Татьяна Фёдоровна Шалгинова аймах кӧг тиріглеріне музыка чайапча. Аның фортепиано, скрипка, виолончельге, хобырахха, хомысха, ыыхха, анаң даа пасхаларына пазылған тоғыстары чоныбысха чахсы таныс. Пу даа ирткен концертте кӧрігҷілерге оңдай полған Татьяна Шалгинованың «Самбыл часкалығ чир» чайаачы тоғызын истіп аларға. Концерттің пастағы чардығында музыканттар Хакасия композиторларының инструментальнай кӧглерін искен ползалар, ікінҷі чардығында ыр-сарыннар толдырылғаннар. Игорь Фёдорович Боргояков, Хакасия искусствозының саблығ деятелі, 1994 чылда «Часхана толғаннар» студиязын тӧстеп, кічіг чайаачыларның узун азырына улуғ хозым итче. «Часхана толғаннар» студиязының араласчылары ідӧк айдас устарын кӧзіткеннер. Тӧрлеҷеңні усхурчам, аның сырайын чыпчам. Сіліг састарын итімел тарапчам. Тӧгенегін кизірчем, платты чахын тартыпчам. Ады аның Айсузы, абахай Айсузы, тӱннің чарых Айсузы, минің сіліг Айсузы. Ады аның Айсузы, абахай Айсузы, тӱннің чарых Айсузы, минің сіліг Айсузы. Азырап салам тадылығ нименең. Тотса, хатимны пирем, изікчең пирербін. Сокалай банан сағамин пирербін. Соонаң сині имнербін, витаминнең пирербін. Ады аның Айсузы, абахай Айсузы, тӱннің чарых Айсузы, минің сіліг Айсузы. Сіліг тӧгенек, мин сағаа тік пирем. Син принцесса поларзың, ирге парарзың. Сас той идербіс, сӱрместерін ӱрербіс. Принц сағаа мин ал пирем, текелерні хығырам. Ады аның Айсузы, абахай Айсузы, тӱннің чарых Айсузы, минің сіліг Айсузы. Ады аның Айсузы, абахай Айсузы, тӱннің чарых Айсузы, минің сіліг Айсузы. Хакасия культуразының саблығ тоғынҷызы Антонина Аршанованың «Турналар» сарыны Хакасияның саблығ артизі Мария Янгулова кӧрігҷілерге айдас читір пирген. Тамара Даниловна Маганакова — Хакасия культуразының саблығ тоғынҷызы, композитор, 50 азыра сарынның паза романстың авторы полча. Ол ідӧк ікі чыынды чарыхха сығарыбысхан. Пайрамнығ концертте Тамара Даниловна республикадағы улуғлар чӧбінің чарадии хоостыра «За благие дела» орденнең таныхтатхан. Тамара Маганакова кӧрігҷілер алнына «Чирім ей» сарыннаң сыххан. Ирткен пайрамда Александр Саможиковтың «Алла тағларым» ырын «Хайҷы» театр студияның араласчызы, Герман Танбаевтың ӱгренҷізі Алексей Казыгашев морсымнығ толдырған. Пайрамнығ иирде ідӧк Хакасияның чон артизі, композитор Герман Танбаев поэт Валерий Майнашевтің кибелізіне пас салған сарынны Хакасияның саблығ артизі Ираида Ахпашева уғаа чахсы толдырған. Республиканың культуразына улуғ хозым итчеткен композиторларның санында пӱӱн адирға кирек Анатолий Такмашовты паза Юрий Киштеевті. Тиктең нимес олар ікӧлең чон узы пӧзік атха турысханнар. Чоохтирға кирек, олар кӧглерні аймах жанрларда чайапчалар. Анатолий Такмашовтың «Кӱскӱ» паза Юрий Киштеевтің «Худай пирген чир» ырларны Александр Кобежиков матлама толдырған. Герман Гаврилович пӱӱнгі кӱнде пірігістең тӱзімніг устап парча. Кӧглерні чайапчатхан устарға тӧреміл хабазарға кӱстенче. Улуғ ӧрініске, чайаачы кӧңніліг чииттерібіс парлар. Оларға Герман Гаврилович тузында хабазып, композиторлар пірігізіне алар сурығларны пӧгіп одырча. Пістің Олег Чебодаев кем тӱзімніг тоғынча Читіген театрында, Сергей Толмашов пар, пар Татьяна Маслова, парлар орыс композиторлар кем ідӧк, ниме, пістің чирібістің сілиин сабландырча пасха-пасха пулуңнарда, пу чир-чалбахтың пулуңнарында. Оларның кӧглері ідӧк тарапча, олар ідӧк алып парчалар, кӧглеп парчалар пістің чирібістеңер. Парлар аннаңар, анзын прай пістің устав пастыра кӧр парча, пістің прай кем араласча пістің пірігісте. Аннаңар мин чалғызаан аны алып полбассым. Ол кирек мындағ чыып аларға прайзын, анаң оларны тартып, анаң олар кӧзітчелер постарының тоғыстарын, постарының кӧглерін, пічіктерін, я, пазылған, сығарылған. Мында, ниме, чибіргі чыл пістің толчатханда, ӱнетін пірсін мин хығыр салғам, ниме, Альфред Бурнаковты, я, аны аларға хайди даа кирек, я. Ідӧк кем сабландырча пістің чоныбыстың культуразын, кем пістің чоныбыстың кӧглерін кӧдірче. Мында ідӧк парлар чайаачылар. Анзы полбаза, мин санапчам, піс тикке чуртап парабыс, позыбыстың чолыбысты тикке ирт парабыс. Хаҷан піс ол пілісті пирбезебіс чииттерге, кем тикке ле нимес, ниме, тадар чіли тілісче. Анзына піс хайығ салбинчабыс. Кемге дее хайығ салбаабыс, кемні дее кӧдірбеебіс. А олар піди салғахтанып, салғахтанып, анаң андар таратчалар пістің чоныбыстың культуразын, я, кемнің дее узын кӧдірчелер, олар ідӧк чиит авторларның, поэттарның тоғынчалар, чиит чонның кӧглерін кӧдірчелер, я. Ол ниме піди яңылап одырча анаң андар. Аннаңар пістің пӧгінібіс ол нимені, ниме, хабазарға, чииттерні тартарға, оларға, оларның чон пілзін, оларны иссіннер. Россияның композиторлар пірігізінде, я, пістің чайаачылар ідӧк саналчалар. Нинҷе кізі Россияның композиторлар пірігізінде саналча, а паза композиторлар пірігізіне кіріп аларға ой ба? Чох, андар ой нимес, анда ӧӧн тирбіс, специалисттер, профессионаллар, кем ол кирекке чуртас пир салған, я. Музыковедтер, композиторлар, кем улуғ формалығ мындағ. Сағам пазох, ниме, чиит тӧл тартылча, чон сухса парған андағ кӧглерге, музыкаға, я. Аннаңар ол саринаң оларның сағам, ниме, устары уғаа кирексілче чонда. Мында Павел Михайлович Ким, кемні прайзы танывча, я. Татьяна Федоровна Шалгинова, ол ӧӧн, тирбіс, профессионал. Оксана Герасимовна Алахтаева, уғаа пӧзік устығ, пӧзік пілістіг специалист, кем ідӧк симфония кӧглерін пасча, симфонический оркестрге пасча, улуғ илбек формалығ хорларға пасча. Лариса Юрьевна Киштеева уғаа пӧзік пілістіг специалист. Анаң ол саринаң пістің чииттер, пістің дее чоныбыстың кізілері анда парлар, кем алып парча ол нимені, Россия филиал пастыра. Че мин санапчам, мында пар хайзы пірее киректер, хайзы олар ӧтіре пілерге киректер. Хаҷан тілні пілбинчезің, хаҷан олаңай ла ол киректерні пасчазың, тіл, ниме чізе, анда даа аның чӧрімінде сизінминчезің. Пістің хакас ырлары, тахпахтары ойын хоостыра, чорых хоостыра уғаа чапсых, чон, ниме, кибірлік сарыннары чізе. Аннаңар ол нимені сизінмеен де, ол нимені сирбеен де кічігдең сығара. Аны чоллап парарға сидік. Ӱгреніп аларға чарир, ӱгреніп аларға оңдай поладыр. Че кем кӱстенче, ол хаҷан даа идіп алча ол нимені. Аннаңар ол ниме, мин санапчам, кӧмес тастыхти халып одырча. Піс пасчабыс, аннаңар чоохтапчабыс, а сынында за пос ниме хайди-да хыйа парыбысча. Аның тузында син сағызыңа килче, тузында син анзын сизінчезің, хайдағ уғаа пістің культурабыс, я, музыкальная культура чонның уғаа чапсых. Уғаа чапсых, уғаа илбек, и хайзын кирек ам кӧдірерге, аннаң андар тарадарға. Кем сизінер ол тахпахтың чӧрімін? Піс сӧстерін не исчебіс. Музыкант исче аны прай пӱкӱлезінең. Сағам піди кӧзідімге дее прай чӧрімнер тӧрт тӧрттігліг, четыре четверти парча. А пістің хаҷан даа андағ ниме полбаан. Мин санапчам, прай кӧглер хайзы четыре четверти, ол уже чарир пӱӱнгі кӱнге ниме тиңнестірерге, ол чағында сапинча пістің чонның кӧглеріне, пірдее чоннаң андағ кӧглер чоғыл. Аннаңар піс пӱӱнгі кӱнде сӧстерін дее паалапчабыс. Аның чӧрімін, аның ӱнін, кибірлік, ниме чізе, ӱнін пірдее сизінминчебіс. Ол даа айтыста, мин кӧргенде, кем андағ чолдаң парча, тың даа паалалбинча. Сӧзі кӱстіг, а ол, ниме чізе. А ӱнін, аның кибірлік кӧглер чӧрімін тың даа паалалбинча. Анзы ачырғастығ, хаҷан піс постарыбыс кӧрбинчебіс, хайдағ пай пістің культура. Ах тасхыллармин астым, ағын суғлармин кестім, ағын суғлармин кестім. Арлығларыма килгем. Аяным, аяным, ай, аяным, ай, чидер. Чоғыр, чоғыр, аным, ай, чиит позым чӧрімей. Кӧк тасхыллармин астым, кӧбік суғлармин кестім, кӧбік суғлармин кестім. Кӧленгенім килді. Аяным, аяным, ай, аяным, ай, чидер. Кӧбік суғлармин кестім. Кӧленгенім килді. Минің тоғызым чонның, пістің чайаачыларның кӧглерін читірерге. Минің тоғызым ол пістің ырҷыларны пайыдарға, мин кӧглерін, ниме чізе, сабландырарға. Піди піс сығарчабыс альбомнар, я. Мында студияда, мындох пазынчабыс, мындох пасча, ниме, тӱзетчебіс, читірчебіс, анаң, ниме, альбом пастыра сығарчабыс. Иди пу чағында, ниме, пір чылның аразына культура министерствозы уғаа тың хабасча, мында пістің кӧглерін тарадарға и пістің студияның «Ах пулуттар», мындағ диск сыххан. Пу чағында ӱрден нимес Александр Кобельниковтың «Харағай», ниме, диск тимнеп салғабыс. Піди пістің тоғызыбыс парча, чонға тардарға, чонға сабландырарға, кем, Пётр Васильевич Курбижековтың пасти мындағ хайҷыларның, аның, ниме, ортымах чылларда сарынҷыларның, илбек сарынҷыларыбыстың, Владимир Герасимович, Клара Ефимовна Сунчугашеваның, ниме, ӱннерін кӱстенчебіс тардарға, сабландырарға, я, чонда халзын, чон иссін, пістің чайаачылар, я, уғаа илбектер, уғаа, тирбес, мындағ хайхастығлар, кем кӧглер пасча, сарыннар пасча, академический музыка, симфонический музыка, я, кибірлік оңдайнаң пазылған кӧглер. Ол саринаң пістің чайаачылар аймах пасха, хайзы даа позы, ниме, чылтыс чілеп алып парча позының чолын. Пістің композиторларны иссіннер аймах пасха пулуңнарда. Чир чалбахта, Россияның пулуңнарында, аның пасха даа хазналарда иссіннер, пілзіннер, андағ чон пар, андағ чонның узы пар, андағ, ниме, хайхастығ кӧглері, кем ол нимені тастабин, кӱстенче алып парарға. Хакасияның композиторлар пірігізінің пайрамнығ концерті улуғ кӧдірілісте ирткен. Кӧрігҷілерге дее оңдай полған композиторларның кӧп наа чапсых произведениелерін истіп аларға. Чайаачыларның наа тоғыстарын чон хаҷан даа чидікпин сахтапча. Мынаң мындар наа сіліг сарын-кӧглер чайап ла турҷаңнар.